Club Junta, building better Africa. DJ Kiswam, Uncle C, Katundu Lemea Pambili Kankani za Malonda. DJ Don't Trust It, Katundu. DJ Christopher. Fire. James Hassani, Katundu Kankani za Masewero. Mwadzuka bwanji kwina kuti konse ndikulandireninso ni chigawo china chimene ndithu ndi chigawo chofunikira kwambiri kuti Amalawi tigawane uthenga umene wangotipeza kumene koma uthenga ukupita kwa Moses Shumba amene mwa iwo okha amazitcha kunena kuti ndi Pastor Moses Shumba, koma ife pano pa Limpopo FM tiwatenga kuti Shumba ndi personally ndi munthu wamba ngati ine mmene ndilili pano Lufeyo wa Alufeyo. Ndiye uthenga uwu ukupita direct ndithu kwa Moses Shumba amene amazitchaso kunena kuti ndi activist omenyera ufulu mdzika za Amalawi. Ndiye uthenga uwu timafuna tichenjeze ndithu Moses Shumba kunena kuti ngati akufuna kuti aziyambana kapena kulimbana ndi virus ya Limpopo ndiye kuti akulimbana ndi chitedze. Ngati akufuna kuti azilimbana ndi virus ya Limpopo ndiye kuti akulimbana ndi chitedze, chifukwa virus ya Limpopo izawatenga izawavula ndi kuabweresa pa mbalambanda. Ndipo Amalawi muzamuziwa kunena kuti kodi mapilisi a Shumba kapena mankhwala othira chimanga cha Shumba amaoneka bwanji, chifukwa ife Shumbayo tizamuvula ndi kumuyika pa mbalambanda. Ndiye mafuna Amalawi kwina kuti konse kumene muli ngati mungalandire uthenga umenewu, just send forward direct to Moses Shumba amene amazitcha kuti ndi activist of Malawi. Uthenga ukupita kwa Shumba. Timafuna tiwauze Shumba kunena kuti timafuna tiuze nzika za Malawi kunena kuti Moses Shumba anaba ndalama za pamaliro a Beni Longwe. Uthenga umene uwu ndithu muuze Shumba ngati angaletse abwere pano ife tinene timuuze ndithu ma evidence onse tibwerese pano kunena kuti iye ndithu anatenga ndalama za Malawi komanso anatenga chipepeso chimene chipani cha DPP chimene iye amachichemereracho chinapereka chinapanga sonkha komanso anthu ena akufuna kwabwino amene anasonkha ndalama zopita kumaliro a Beni Longwe. Iye Moses Shumba ndalama zimenezo ndithu anazibinyira kuzipinda ndi kuzika nthumba sana kazifikise kwa anamalira. Tikunena pano anamalira sana alandire ndalama ina iliyonse imene inachokera ku DPP kapena makamaka ku chipani chimene amachiyankhulira kwambiri cha DPP komanso kwa anthu ena akufuna kwabwino. Ngati tikunama abwere pano ndithu atitsutse ife pano pa Limpopo FM timang'alula. Iye ngati akufuna kuti ting'alulane ndiye kuti Limpopo FM sangayikwanise. Ndinakuwuzani kummawa kuja kunena kuti no Limpopo FM ikafuna kung'alula ndiye imang'alula. So ng'alula sessions akafika pa Limpopo FM ndiye kuti inuyo kuli inuko kumutsingozikozera chifukwa apapa tangoimenya atu tangomenya tikamati film jekamayamba timati Materazi. This is Materazi film ikubwera takhalani pamene popo kuti mumve kuna kuti kodi nyasi zimene amachita Moses Shumba zimakhala nyasi zotani.
Rufeo Katundu. Ndiye tikunena kuti Amalawi Moses Shumba akufuna zilimbana ndi wireless ya Limpopo FM. So if we just want to owning this man, kuna kuti he must respect himself. If you want to receive respect from radio ya Limpopo FM, you need to start to respect yourself. Ndeti manena kuti Moses Shumba anatenga ndalama za chipepeso zimene chipani chimene amachiyankhulira iye cha DPP komanso anthu ena akufuna kwabwino amene kusonkha ndithu chipepeso. Iye uja anazitenga ndalama zimene zija, anazinyamula ndalama zimene zijazi ndikuzika mthumba zimene zimayenera kuti zikaperekedwe kumaliro a Beni Longwe. Tikunena pano anamalira ali manja sanalandire ndalama zochokera ku chipepeso cha anthu amene anapereka ndalama zimenezo akufuna kwabwino. Ndi imene Amalawi mungaziwe nazo kuna kuti Moses Shumba. Who is Moses Shumba? This man, he's a gangster. This man. Ndi chivampire choteratu chimene chivampire choteratu Moses Shumba. He's a vampire. Chivampire chimene Amalawi muziziwa kuna kuti okumenyera nufuluwa muzaonesesa bwinobwino mkatimo amakhala ali ma vampire. Mwachisanzo Moses Shumba tikufuna kuti Moses Shumba abweze ndalama zomwe wamubera nzimayi wina, ndalama za nkhani zokwana 900,000 Malawi kwacha zimene wamubera nzimayi wina pomunamiza kuti amubwere akuti koma akulu Moses Shumba is a thief. This guy, he is a thief. Nkulu amene yuyu wabandalama za nzimayi wina zokwana 900,000 Malawi kwacha pomunamiza kuti akuti iyeyu ndi bwana waku Nifi. Akuti ambwereka ndalama za nkhani za ngongole. Ndiye amayiwa anapereka ndalama zokwana 900,000 ngati chani meneyo enano kodi matika chichewa matika chani kamene kachako akuti ngati chani mene nangoyiwala koma inuyo mukudziwa kuna kuti how ndikutanthauza chani. Ndiye Moses Shumba anatenga ndalama zimenezi ndikuthawa nazo. Tikunena pano nzimayi amene yuyu ali manja kakasi ndalama yake 900,000 Moses Shumba anaiba. Ndiye ife timafuna tikuuza Moses Shumba kuna kuti ngati susintha chikhalidwe chako timuuza nzimayi amene yuyu akakumangisa ubweze ndalama zokwana 900,000 Malawi kwacha zimene unamubera nzimayiyo pomunamisa kuti iweyo ndi bwana waku Nifi ndipo iwe umumpasa ngongole za nkhani zochokera ku Nifi. Ngati tikunama pano Moses Shumba, you can come in the podium and explain ngati tikunama ife ali Limpopo. Ndiye ndifuna tikuuza ndikuna kuti no Limpopo FM sipanga nawo pada, ndipo Limpopo FM siopa, ndipo Limpopo FM izakhala pano kunena chilungamo kwa Amalawi, chilungamo kwa nzika zake za Malawi. Ndandana maambara Limpopo FM Rufeo Katundu. Ndeti mafuna tinene so zina tinalule so pano Moses Shumba tikamauza na Malawi kuti this man is a thief. Ndi chimbava chabe choteratu chidibe chimene chimakunamiza linu ya Malawi kumakhanga tikumenyera ufulu nzika za Malawi kuseriku chikubandalama za inu ya Malawi. Nde Moses Shumba antsegula magulu akuti wo akuzinamiza kuti ndi bungwe nde asegula magulu amene akulipirisa ndalama zokwana 30,000 Malawi kwacha akuti kaya ndi joining fee zimene ikadi akuti chani amene akuti registration fee akuti I don't know what is happening in his groups. Akuzinamiza kuti yeyo ndi bungwe. Kodi bungwelo munakalembesa liti, munakapangisa register liti Moses Shumba timafuna mutiuze group yo bungwelo munalipangisa liti register chifukwa ino mukwabera Malawi ma 30,000 awo akapanda kupasani ma 30,000 mukwapanga remove mu group lanu. Tikukunamizirani
tikukunamizira nini a Moses Shumba tikukunamizirani come out Limpopo FM ife sitimapanga nawo masewera ya we are not doing masanje. This is Limpopo FM. Nditu ndimene tikuchitira pano pa Limpopo FM uthenga umene nditu amalawi tikufuna kuti muutenge mumpasike Moses Shumba komanso timafuna tikusimikizeni no amalawi tikuululireni zinsisi nyasi zimene Moses Shumba he's doing in another side in secret. Inu amalawi kumamuona ngati Moses Shumba he's a humble man, he's a person that he can make Malawi better. This person he can't be beating Malawi better. Koma uyuyu anabwera kuzapanga destroy kukubera inu amalawi mwachisanzo Alaitoni Mangochi nthawi imene iwo anamangidwa. Moses Shumba anaba ndalama ndalama atu zimene zipani zotsutsa ndi anthu ena anasonkha kuti ampase Alaitoni Mangochi. Amene yuyu Moses Shumba ndalama zimenezo anazitenga. Mwandimva malawi? Yetu ndiye ife timafuna auze Moses Shumba kunena kuti mubweze ndalama zomwe munamubera Alaitoni Mangochi. Alaitoni Mangochi munamubera ndalama zomwe anthu ena zomwe anapereka anthu ena omukonda Alaitoni Mangochi komanso zipani zotsutsa zitapereka ndalama inu munazitenga ndalama zizo kuzibinyira zonse kuzika nthumba. So what is happening? Ndiye inu kumabwira nkumalimbana ndi Limpopo FM. Kumalimbana ndi Limpopo FM nkumalikira mu nsinjiro chifukwa wina wake wa Limpopo alakwisa inu ndi mukubwera like a humble man. Pamene inuyo tikusungira ni zinsisi timafuna tikuuzeni ndipo timafuna tikuuzeni kuti ife like ngati Limpopo FM timasunga chinsisi cha wina aliyense amene amapanga za activist kaya mumapanga za ndale kaya ndiwe ndani timakusungira zinsisi chifukwa wireless ndi wireless imene imatolera zosiyana zinthu zosiyana zochitika madera osiyana. Ndeti mafuna tikuuzeni Alaitoni Mangochi Moses Shumba kunena kuti mubweze ndalama zomwe anapereka anthu omukonda Alaitoni Mangochi komanso zipani zotsutsa zimene zinapereka ndalama zimenezo. Moses Shumba ndalama zimenezo anazidya. This man, he doesn't have a future to the Malawians. This man, he's a thief, he's a stealer. And akubwera munjira ya activist. I want to fighting Malawians. You are not a fighter. You are a thief. This man, he's a thief. Mafuna timuuze chilungamo Moses Shumba kunena kuti musalimbane Moses Shumba musalimbane ndi wireless ya Limpopo chifukwa mungalimbana ndi wireless ya Limpopo muona poyambira koma simuona pomalizira komanso tikuvulani komanso mukapezeka kundende chifukwa ndalama zimene tikuzitchula pano zimene mukubabera anthu like 900,000 amene mwambera nzimayo chakupha munamiza kuti ndinu bwana amene mmagwira ku NIF mumpasa ngongole amene uja muthana naye bwanji amene uja bwanji timmemeze apite ku polisi akakumangiseni inu ngati muli dolo. Amalawi
timafuna tikusimikizireni pano ndithu momveka bwino kunena kuti Moses Shumba sanamangidwepo nkhani zokhuza ndale. No, this man amamanga chifukwa cha umbava because of thief. Amamanga chifukwa cha kuba. Mwachisanzo tikunena pano anathawa kundilande chifukwa kumene koso anasiya kusinga anaphulisa kusingi yokuba ndalama za nkhaninkhani. Iye uja ndi otolatola ndi okonda zotolatola. This man is a thief. Amene iye ndi maskini. He's a maskini and he's a thief. Moses Shumba ngati tikunama abwere pano atsutse atiuze chimene anachokera kundilande a Moses Shumba munachokera kuchani. Anachita kuchoka chothawa, anathawa chifukwa chani? Kuba ndalama, amaba mkulu ndokonda zotolatola. Mkulu amene ngatali dolo atiuze chimene chifukwa chomwe anachokera kundilande. Munachoka kundilande chifukwa cha chani? Komanso mkulu amene anachoka kundilande kuchothawa. Moses Shumba. Ndine pano zina langa ndine Lufeyo wa Lufeyo. Mwina mukuona ngati ndimaopa, ine sindiopa. Ndipo ndimachiraso kupereka namba yanga ndi 0706215165. My name is Lufeyo wa Lufeyo, Mr. Kangaude. Akatundu Kangaude. Ndikunena kuti chiyenda madzi ichichi chinankukulula ndechimakukulula ndechimamuyika munthu pambalambanda. Tene mafuna ndafunse a Moses Shumba, why did you run away there in Ndilande's city? Munanjoka chothawa because of what? How? Ndipo chimene chinakupangisa kuti uthawe kumene ndi chani? Ndiye mafuna tikuuze lino wa Malawi kuti masatarawa, masapoterawa, open ma audio, mukamasegula ma audios, muziziwa kumene mukulupita, kumene mukulowera. This man is a thief. Ndi okuba mkulu amene yuyu. Nditunde utengo mene ukupita nditumwa patayadera kwa Moses Shumba kuti aziwe zimene zokuti Limpopo FM timasunga sinsisi zimene aliyense amachita kandi activist kandi ogwira ntchito mboma kandi ndani ife timasunga. We have nditu marumali azimene inuyo mumachita uchitidwe wa uchigawenga. For example, this man ndichigawenga chothera chitu. Moses Shumba ndichigawenga. Remember before baja anabaso ndalama za HRA. HRA atapereka ndalama zimene iyeyu amayeneka kuti akaombolere akatulusire anthu ena pabero amene anamangidwa mu mzinda wa Lilongwe. Pajatu mkulu wake ndi amene anazikhonyola ndalama za makamaka zoka ombolera anthu amene anamangidwa kundilande. Anazitenga ndalama zija ndikuthawa. Moses Shumba mkulu wake ndi amene uyu ndiye sangatsutseso. Inuyo Malawi ndi mboni yanga. This man was still lot of money zimene HRA ndi ife amene tinkaikonda bungwelo amene tinkalikonda bungwelo tinasonkha ndalama zimenezo ndipo tinasonkha. We remember that. Tinasonkha ndalama zimenezo kunena kuti a Moses Shumba akawatulisisa anthu pabero kucha kulilongwe. Koma Moses Shumba anasankha kutenga ndalama zimenezo kulolera kuti anthu ena azikavutika musero. Iye ucha kuzitenga ndalama ndikuthawa. This man is a thief. Amalawi mukudziwa kale. Ichi ndi chigawenga chotheratu Amalawi. Ande ife timanena kuti mukamalimbana ndi Limpopo FM mumangolo zivuta chifukwa Limpopo FM si gonja. Komanso nimafuna ndikuuzeni anzathu azipani zosiyana. Limpopo FM, we don't have any party. We don't follow any party. Whatever you like it or no, koma ife tizapanga expose, we will expose you. Pasi bwana chimene mungachite ife tizakadibana. Limpopo FM sizatha izakhala ikusukuluza ndi kunyika musuweji ndi kuchosa unchitidwe wa uchisiru.
ndikuuze ni cholinga cha Limpopo FM. Mwina Moses Shumba, you don't know meaning of Limpopo FM. What is the Limpopo FM? What is the meaning? Akufuna kuti azichita chani ali Limpopo FM. Ifeyo timafuna kuna kuti Malawi akhale wabwino. Timamenyera ufulu nzika za Malawi. Sitimenyera ufulu chipani cha munthu. Whatever you have, a DPP, you have a UDF, you have a Ford, you have a what, you are followers, you follow whatever you know yourself. We are not together. Limpopo FM tilibe chipani. Iyi ndi weleso imapayoka. Imene imabweresa zisisi. Ndicho linga choti Amalawi asamaphimbike. Amalawi aziziwa chona cheni chimene chikuchitika pa ground. So sitizaikira kumbuyo chipani china chili chonse. Tiumvane pano, timvane. Sitizaikira kumbuyo chipani china chili chonse. Ndeti bafuna tukuze ninuyo a Moses Shumba. Kuti you are a kifi wendi chigawenga choteratu amene umabanga lama za Malawi. Komanso nimafuna ndimuuze Moses Shumba kunena kuti Moses Shumba ubweze ndalama zokwana 1000 rand zimene wambera Nyamata wina amene amagwira ntchito ku South Africa utamunamiza kunena kuti utamunamiza kuti umulemba ntchito ku embassy. Ndedi ife kumafusa ali Limpopo FM kodi iweyo uli ndi connection ya mtundu wanji ku embassy? Iweyo ndi connection ya mtundu wanji? Komanso Amalawi ndimafuna ndikufunseni. Inuwe mukamankhulupirira Moses Shumba nkumampasa ndalama zanu. Mumamutenga kuti yeye ndani? For example, Nyamata amene waluza ndalama yokwana 1000 rand. 1000 rands. Imene wampasa Moses Shumba pomunamiza Nyamata amene kuti amulemba ntchito ku embassy. Chosecho alibe any connection ndi kuboma. Alibe any connection ndi kuboma kuna kuti angakwanise kulemba ntchito munthu. Ndenga tikunama abwere pano 1000 rand imene watenga ya Nyamata wa ku South Africa. Tikanamuchula zina koma sitimuchula zina. Timuchula tibwesa zina limene ndipo iyeyu Moses Shumba akuziziwa komanso ngakhale amene wamutengera ndamayo ngakhale audio yake audio iyi atha kuthira umboni kuti 1000 rand yanga yapita. Waitenga chigawenga chochedwa Moses Shumba. And anumati, hey, this is my pastor. Moses Shumba is a good pastor. He know how to speak in Zawuji. So said, this is my nonsense. Totally my nonsense. Ndetu kuna kuti Limpopo FM Amalawi inoyonga demukufuna kuna kuti muzizi wa chilungamo musasate muntu musate Limpopo FM. Chifuka Limpopo FM ndi wireless yokhayo imene izi kupasira ni chuchuchu satani kuchokera kuno ku Limpopo FM. Ineyo amene ndikuyankhula ndi Lufeyo wa Lufeyo. I don't care whatever you can call me. You can call me. Nambala yanga sindi mabisa ndi 07621511165. I'm here. You can call me and I will expose you. Ndipo soka ndiimbira ndauza so Malawi kuti wandiimbira. Ndipo ndizayikaso pa loudspeaker Amalawi unoka muzamva uchisiru wachisiru chimene chichi chochedwa Moses Shumba. Ndiye Moses Shumba Nyamata amene mwambera 1000 yachi akuifuna akuti muitenge 1000 yo muibweze komanso 900 ija muibweze komanso ndalama za Lighton Mangochi zimene anthu akufuna kwabwino anazisonkha mukene kuti mpasi mwachi komanso kumaliro a Ben Longwe munalandira ndalama zina zochokera ku chipani chimene umachitamiliracho umachiyankhuliracho anakupasa ndalama kuti ukazisiye kumaliro suna zisiye ndalama zija unakagulira nkhuku waje ndakasako. Komanso uthenga wina womaliza pano Amalawi nimafuna mumuziwe kuti Moses Shumba ni ndani. Moses Shumba akufuna wamunamiza nzima nsika na wina kuti amulemba ntchito ku State House. I don't know State House yake yaku nyumba kwache. I don't know State House yake yakuti koma kuti amulemba ntchito nsika na mene ndiye wamulonjeza kuna kuti akuti wamunyengerera kumwena kuti akuti akufuna nkwatire nsika nayo akuti ndikukwatire ndikulemba ntchito ku State House. I don't know who is Shumba. I don't know what is a position imene ari nkula mene mboma.
kumafika mpangana kumalobodosa anthu kumanamiza anthu tikunena pano mtsikanayu ali pa chibwezi ali pa ubwezi wamphamvu kwambiri ndi Moses Shumba pomunamiza kuti amulemba ntchito ku State House malipiro ake kukwatirana ndi ngati Moses Shumba uli ndi akazi ako kapena tauza akazi ake a Moses Shumba kunena kuti mayi Shumba kumene muliko mayi mankhwala achimanga kumene muli inuko Moses Shumba mukhala akazi awiri Moses Shumba wapanga chiganizo chowonjezeranso mkazi wina wachiwiri pomunamiza kuti afuna mulembe ntchito ku State House ndefe pano timang'alula nimakuwuzani kuti ife pano Nalula session imaweza kuiphulisa tumoto wokumvande osambasambe koma tikunena kuti uthenga ukupita kwa Moses Shumba akapire mwati blanchi chikaipa chakaipira imaweza ati pafuna kusimikiseni kunena kuti mayi Moses Shumba amukhala ndithu azimayi awiri mnyumba imodzi chifukwa pabwera promise imene yapitanso kumtsikana wina wachichepere amene ndithu wanamizidwa kuti alembedwa ntchito ndi a Moses Shumba kucha ku State House nyumba yachifumu sindikudziwa mkulu amene inde wayaka moto chimbava chimene chayaka moto kunamiza Amalawi kwabera Amalawi ndalama zawo and Amalawi mukailandira message imene isend directly kwa Moses Shumba aziwe nyasi zimene akuchita kuti ife timamuona akuti wile sete mbili Limpopo FM nje pomaliza Malawi timafuna tinene kumtundu wa Malawi kuyambira kuzipani zotsutsa ife ali Limpopo FM tilibe chipani china chichonse sitimasatira chipani china chichonse ife timasatira nzika zimene zikulephera kuti ziliye bwino for example iniwo zipani zotsutsa muri bize kumema Malawi kuti akakuvotereni koma simunabwerese ndondomeko zona kuti no Amalawiwo akakuvoterani munjira ziti manifesto anu omwe aja a 20 gobede mukungobwera nawo omwe aja Amalawi timafuna tikuchenjezeni osakavotera munthu chifukwa chino kuti mmakonda chipani chifukwa chino kuti mmakonda munthuyo koma mukavotere mfundo zimene inuyo pammawa pake muzakhala ndi chikhumbo kapena muzakhala ndi mtima wona kuti apa navoteradi zeni osakhala kuvotera lero mmawa ndikumapitira kugona ndi njala osati kuvotera munthu lero mmawa fetereza nkumamva kuti wafika pa 300,000 no we don't want this nonsense ndeni mafuna tikuuzeni tikuchenjezeni inu azipani zotsutsa kuna kuti we are not part of you ifeyo we are part of Amalawi amene akuvutika ndipo tizayankhulira Malawi tizatumikira Malawi kufikira dziko lapansi lizatha chifukwa Limpopo FM sizatha ino mutha kuitukwana Limpopo FM mutha kumutukwana Comrade Mtanywa mutha kumutukwana DJ Rufewa mutha kumutukwana Don't Trust mutha kumutukwana Kawarja mutha kumutukwana DJ K1 koma simungapindule china chonse chifukwa were Limpopo FM sizatha izakhalabe Limpopo mpaka nakalekale koma iweyo nde usatha chifukwa pamene wabadwa ife timapaona zimene mavala ife timaziona kaya ndi obereka si obereka kaiwe ndi ndani ife timaziziwa ndeti zakuvula chifukwa timakhandi atola nkhani amene amatipasa nkhani special zimene zili zooneka ndi maso kaya mwandimva kaya ndikumaliza motero ndeti mafuna timalize sopano Moses Shumba a Moses Shumba respect yourself ngati mukalimbaneso kupitirira kumalimbana ndi Limpopo FM ndikufuna ndikuuzeni chilungamo Limpopo FM siya munthu mmodzi ndi Amalawi ma millions amapanga follow Limpopo FM
ndiye ife pano tizakupangani expose ngati mungapitirize kulimbana ndi Limpopo FM. Limpopo FM ipitirira kubweresa zinsisi komanso ndi ma evidence kubweresa pano kuti Amalawi musikhala ndi umboni wokwanira. Ndikatero ine ndapita chisa tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.